Hello. Hunte cingtai manin hehpihna tawh mipite ding thei teng ding ni maw? Halleluiah! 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 Kal khat sung tawntung biak Pasian in kithuahpih a, tuni nipi siangtho thosak sungah Pasian biakkhawm thei dingin hun nuampha pia manin masa pen Pasian tungah lungdam ko masa hang. Kipan nadingin Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Mi khempeuh aw, na khut uh beng un, lungdamna nakpi takin lasa un, Pasian phat un. Bang hang hiam cih leh Topa sangpenpa dipkuakvei a, leitung khempeuh a uk kumpi lian khat ahi hi. A sangpen kumpi lian pen amah lo kumpi om lo khat i mah bang eite a dingin, Topa pen lian pen maw, lian pen bek tham lo a, ei mimawh mite a dingin amah a tapa Jesu, a tapa khat neih sunsun leitung mite a ding piakhia dong a leitung mite hong it hi. Tua ei itna hangin eite in Pasian pen lungsim takpi tawh phat dingin a masa pen zon masa nuam in. Tun. Sang penpen munah. Siampi lian penpen pa hong koih uh, na khempeuh sang a sang zaw a, na khempeuh zuanin nang kong bia ding uh. Hong koih un, hong koih un, a sang penpen munah nang in siampi lian penpen pa hong koih uh, na khempeuh sang a sang zaw a, na khempeuh zuanin nang kong bia ding uh hi. Hong koih un khat vei lai. Hong koih un. Amen. A sang penpen munah na min siampi lian penpen pa hong koih un, na khempeuh sang a sang zaw a, na khempeuh zuanin nang kong bia ding uh hi. Hong koih un khat vei lai. Hong koih un. Praise the Lord. A sang penpen munah nang in siampi lian penpen pa hong koih un, na khempeuh sang a sang zaw a, na khempeuh zuanin nang kong bia ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah, Topa. Oh, nangman Topa tuni nipi siangtho nite Topa aw, nangman Topa thakin Topa nangmah tawh kizop thei ding biakpiaknate piasak ding ka lungdam in kong ko hi Topa. Oh, tuni biakpiakna sungah nangmah bek mah Topa a lian pen sang pen a kong koih zawh thei ding mah ka lungsimte uh khat ciak hi Topa. Nangman na Kha Siangtho hong lawng ta in ci kong ngen hi Topa aw. Aw lungdam in Topa, tuni hunte khempeuh ah zong nangman na Kha Siangtho in kithuahpih inla Topa aw. Tuni a kingen ding Topa, Sunday school te a kipan Topa aw. Aw tua bek tham loin worship te a kipan Topa, musician te a kipan. Aw tuni in Topa kha an in pia ding Topa, na tapa Sia Thang Dawng tung Topa ni Topa aw. Aw ko mipite a ding Topa aw. Aw ko i pen ding ang na ngetsak ta in ci kong ngen hi Topa. Lungdam in ko hunte ciang tonpih mai kong na kong ko hi Topa aw. Aw ka neih lai hunte khempeuh mah zong nangman na Kha Siangtho in kithuahpih lai ta in ci-in ko hun ka vaite khempeuh kuamah dang sual lo sihna pan thokik Nazareth Jesu Khrih min kha bek suan kong ngen hi vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Gamhual, Gamzo, Gamngawk. F, February 20 ni, Zomi Nam Ni hi. G, gam a ding nasem ding. H, a nusia lup ding ciah. I, inn tawh za lamsaina. J, January thei no si. K, kulawm pawi, kum phem pawi. L, lawm le kua, lungkim kua. M, muitui muipei kipeipei. N, nai lap in sang ka in. O, o lai ma bek bek bak. P, pian la sin lim ka cin. Q, kunin ka nam tun za. R, radio nei thu thak thei. S, siak lo ma za tak pa. T, tisa dawn, damna dawn. U, ung le bel, siang ding bel. V, vitamin lum, sa le sum. W, one le sa, no ne nga. X, X-ray, na na thei. Y, yak kici, ka mom hi. Z, Zomi le, ang chang, hallelujah. Next slide. Khat, nih, thum sim bo le. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. One pen ei pau bang e? Khat. Khat vei lai? Khat. Khat hi lo maw, khat maw. Khat vei lai. Zuih ding ngeinate. Zuih ding ngeinate ci ua le. Zuih ding ngeinate. Nitak lum baih, zingtho baih, zingtho khit ciang mai piat siang, mai piat khit ciang an nawt siang, an nawt khit ciang lai sim pah, an nek khit ciang khut sil siang, an nek khit ciang kam khuak siang, puan siang siang sang kah. Sang kah khit ciang nasem puk, nasem khit ciang kimual pan, kimual khit ciang kisil siang, kisil khit ciang an nek pan, an nek khit ciang lai sim pah, lai sim khit ciang an nawt siang, an nawt khit ciang lupna zuan, ihmu pah. Wow, zuseng, zuseng aw, ci ua le. Wow, zuseng, zuseng aw, tangman nekna, nuai nekna, keugal toilet, toilet, ke toilet. Suak e, suak e, nipi tui tawh hong tum e, suangpi nuai ah tum e maw, tawn deudeu, tawn deudeu. Ni le kua kitawng, kitawng. Ni le kua kitawng, kitawng, i zo zo kua kawk ta. I kammal. I kammal zat mi bil a, ka khat lo nang kitawng hi, khuaizu bangin khumsak ni, lia le tang aw. Khat vei lai i kammal. I kammal zat mi bil a, a khat lo nang kitawng hi, khuaizu bangin khumsak ni, lia le tang aw. Neu lai pilna zong un. Neu lai pilna zong un, hong hil khempeuh ciamteh un, mu khempeuh ne pahpah, si ciang om lo ding, zi nei ta nei inn nei zong, i thadah le gilgawm hun lo ding, nu le pa thumang Pasian deihna hi. A sa ding maw? Sa. kha sunga suak teng hong ding dih phot vo le, Topa tungah lungdam kohna nei ing hiang. Pasian in i suak nite phawk kik thei leh, ngah kik thei leh hong bawl i Pasian tungah lungdamna kung hiang. Sia Cin Cin dong maw? Vei a zahna hi ta. 30 a dawh ci maw? 19 le 30 dawh hi a ve mai. A le thungetna nei tawng a le. Om lai hi a le, ziah tungte pawl maw? Mi sa sung a zo le mi kha sung a suak teng hi le le. Vanglian Pa Pasian, tuni zingsang Missa ni nga ni in ah na it na tate nangma sungah pianthakna nei khin a, nangma kha sungah minthak na piak khit zawh hi mah taleh, tuni-in ci le sa ka suak kha uh a nite a khate hong phawklak, hong phawksak kik, hong ngahsak kik Pa Pasian, nuntakna nangmah hi a, ka nuntak hun uh nangmah khut sungah om hi. Tua ahih manin ah kum a tam a tawm hi loin ka suak nite uh phawk kik sei leh nangmah tungah lungdam koh theihna kong neih manun na tungah lungdamna lianpi kong ko hi. Tuni-in ah hih lai-ah hong ding na pawlpi sungah mi kha sungah a suakte sempuh ing in ah lungdam thu hong puak ing. Mimal khat tek khat tek nangman lawnsak inla, tuni-a ka suah ni uh thupha nong piak bangin hong paito zel a ni a ni a hun a cin zel ciangin nangma tungah lungdam a ko thei zel hong piangsak pa, ka nu ka pate uh phawk kawmin hong piangsak pa nang hong phawkin, hih ci banga lungdam kong ko ciangin na vantung kongpi hong hon inla, tuni-in na it na tate, hih lai hong ding na tate tungah na van daitui kote teh thei ahi lo, nangmah bek i piak theih thupha, khansauna thupha zongin, cidamna thupha zongin, maipha ahi zongin, nungakte zi neih seih, pasal neih seihna, tangvalte zi neih seihna thupha, nupite suan le khak neih seihna thupha, a lamdang innsung kilemna thupha, nangmah ma maipha a lamdang nong piak thak ni hong hisak ta in. Nangma sungah a thak a ka nuntak thak ni uh, nangma hoihnate ka muh thak ni uh hong hisak ta in. Nang a ming le na pawlpi ing in ah ka panna uh a thak, nangma sungah lawpna a thak tawh, nangma kumpi ngam sungah a kizom, nangma ing in ah a kizang thei nuntakna ahi ing in, a thak a nuntakna thupha nong piak dei in, tuni-a hong ding teng tungah na hehpihna thupha tatsat lo a nong piak leh lungdam ko-in, na tungah lungdam ko-in, ka honpa it ka Topa Jesu min tawh thu ngenin na khut ah hong ap ung Pa Pasian aw. Amen. Kha le, sumpite apna nei nuam i hih manin ah, sumpi dong dingte hehpihna tawh a mai-ah nong pai nading un ah, i lai mun pan Jesu min tawh hong thum ing ei. Le Pasian a dingin ah i lungsim sungah i khenkhiat zah ciat sumpite ahi zongin sawma khatte apna nei ni. Topa Pasian, tuni tuhun laitakin ah Topa nangma hehpihnate nong ngahsak nong sangsak a, Pa Pasian aw, tuni nangmah bia thei ding, nangmah Topa Pasian phat thei dingin ah hun nuam hun pha khat nong ngahsak bek tham loin, Pa Pasian aw, nangma nong piaksa sung panin ah Topa Pasian aw, sawma khatte Topa Pasian na mainuai ah kong ap uh hi. Nangmah in na kammal a om mah bangin ka biakinn ah an om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note a dingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi, ci-in na kammal om mah bangin tuni in ah Topa Pasian na mainuai ah nangma piaksa sung panin sawma khat hong paipih hong khia na tate mimal khat kim ciat tungah Topa na vantung kongkhakte hong honsak inla, na thuphate nong piaksak a, na hoih tampi nong piaknate ka muh ngiatna uh hong hisak ta in. Topa Pasian bek tham loin Topa cikpiakna ka kiphalna zah ciat uh ka piak uh sum le paite, ka hunte uh, ka siamnate uh, ka kipiakna khempeuh zong Topa na mainuai ah kong lui uh hi. Nangmah in a namtui lungsangin Topa nangma lungkimna Topa piakkhiatna hong hisak inla, a piakkhia na tate mimal innkuan sungah na thupha a henhen a tahtah in Topa hong thuksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa Pasian, hih sangin ah Topa a golzaw, a nuamzaw, a picingzaw Topa biakinnte deih hi ung. Tua dingin ah Topa Pasian ka kamciamte uh mah zong Topa a pia na tate khempeuh tungah Topa nangma kiang pan hong pai ahi mihingte kipiak theih loh van thupha, va lei thuphate Topa nangman hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian nangma ompihna a ngah kimciat dingin a piakhia mimal khat kimciat tungah a neu pen panin a lian pen dong ka mimal sungah, ka innkuan sungah Topa nangma ompihna, nangma hoihna ka muh semsemna uh piakkhiatna hong hisak ta in. Hih sumpite khempeuh na mainuai ah kong ki-ap uh ciangin Nazareth khuami Jesu min tawh hih sumpite kong ap hong sang Topa le ka Pasian aw. Amen. Hello, happy Sunday. Tuni-in biakinn ah kikhawm khempeuh le online pan kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong muak masa ung. Thuzaksak nading le lungdam koh nading teng hong tangko nung. A nih veina YM meeting teng zasak ning. Tangdal Khai thungetna tawh meeting noptakin kipan thei hi. Agenda teng gen khin ning. A masa in ah youth picnic. Youth picnic biakinn mun thak ah neih dingin hoih kisa hi. June kha 15 ni 2024 ni-in neih dingin hoih kisa a, 10 AM pan 5 PM ciang hi ding hi. Kimawlna hong makaihsak dingin Tang Lianpi, Tangdal Sen, Tangdal Sum, Tangdal Kap le Lia YP te muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua ni ciangin puan khala red silh ngeingai ni. A nihna ah ZCA vai ding. ZCA khawmpi ah Lia Lun Sen le a lawmte in group dance khat hong neihsak nadingun muanna tawh kiseh hi. Tua khit ciangin Tang Sangpi le a lawmte in music talent show hong neihsak nadingun muanna tawh kiseh hi. ZCA ah sport leader dingin a nuai-ate muanna tawh kiseh hi. A masa in ah Tang Lianpi bawlung, a nihna in ah Tangdal Kap volleyball le a thumna in ah Lia YP girls volleyball. A lina ah special Sunday te ah kuang seng kuang lui group nih a kikhen dingin hoih kisa hi. Group te ZCC Youth Messenger Group ah hong kikhak ding a, Youth Pathfinder ah zong hong kizasak ding hi. A ngana ah Youth Camp. Youth Camp khatvei neih dingin hoih kisa a, biakinn ah overnight om dingin hoih kisa hi. Camp speaker hong contact sak dingin Sia Paupi, Siapa muanna lianpi tawh kiseh hi. Tang Lianpi thungetna tawh meeting noptakin kizo hi. Tukal Sia Thang Tawng FGA Tulsa panin a hong zin a, worship seminar nuamtak hong neihpih banah Pasian thutak takpi hong puak lai ahih manah nuam mahmah hang. Topa in ah a gam a ding le a minam a dingin ah hong zatsak lai ta hen. Mai Nipi ni nute ni hi a, pawlpi bup nitak a niakkhopna om ding hi. I nute pahtawi kim tek ni. And don't forget to buy a gift for your mom. Thuzaksak nading le lungdam koh nading teng tua teng hi. Hunte bulletin bangin zomto ni. Bye bye. Damtak hiam? I damtak hiam? Khun zong nuam mahmah bek maw tu laitak. Lungdam hang ei. Topa in a cidamna hong pia in ah, kal khat sung tawntung sepna bawlna, sangkahna, inn omna, khualzin gamvakna, hihna khempeuh ah Topa in hong kem in ah, tuni a nipi siangtho nuamtak hong zangsak thei ahih manin lungdam mahmah hang. Khualzin gamvakte zong cidam in ah, vaikuan mah bangin cidam in ah hong tun kik dong, thungetna tawh phawk toto lai ni. Zin le leng i zin mangpipa Sia Thang Tawng i meiset ma in ah a dang zin i nei kha hiam? Zin le leng om hia? Om lian lo maw? Tuni Sia Thang Tawng special in ah hong zin in ah, ei kiangah worship seminar ahi zongin ah, zantak mahmah zong worship night ah Pasian thu laigil tak hong muam thei man lungdam mahmah hang. Tua ahih manin ah tuni special deuh in amah zong ka interview nop ci diam, maitang pulak nopna khat hong suak velval in ah, a mai-ah nong paito diam? Khutbetna tawh muak zi hian ni. Sia Thang Tawng pen a thei ngei lo kitawm mahmah kha ding hi. Zomite sung bek hi lo in ah, ei a diakdiak in ei Kawlgam mi, Kawlpau le awkaih tuamtuam, pau tuamtuam a zangte sungah Topa'n hong zatsak mahmah in ah, a mimal in ah tutung ka muhcilna hi ci teng khut lam dih ni. Online sungah hi lo maw, mimal a. Kibang lian hangin a khut uh na khia bo. Ahi zongin ah ka muhcil ahi hang a kei a pa tawh na kithei mahmah se maw. Ci leng a pa tawh kikhan ngawl dih dan khong tuat pah lo dih no. Nong et dan uh tawh dan a ngen pah pah no ve maw. Ci ciang a, a pa pen la lamah Pasian in deih takin ah nasia tak Zomi sungah hong zatsak in ah, kham a om uh ciang ahi zongin ah, Munlai, Tahan khawng ahi zongin ah, Kawlpi khawng ahi zong maw, Pasian in ah deih takin ah hong zatsak in ah, bang a tan zatsak hiam cih leh, Manila pan a la kihong hi ve, la kisa hiauhiau, tua pen la thak bang pen limtak a ngai in ah, radio pen kizial kik thei lo ven maw. Ahi a man, a la a man tak ciang a, a la mal khawng, a la aw khawng gual thei ziau hi vaw. Tua zah dong a, pa nang maw, Sia En Khan nang. Tua zah liang a la lam a kivai in ah, a diakdiak khuai a khawng pen bel nasia mahmah Zomi sungah tua ken na na thei kha ing in ah, pa nang i a phuah la kei bang dawng thum a sa ngei kai ve, dep in ah maw. Kei a bel a la level zong nong theih tek dan a bass lam pawl maw. A paisuak ci leng la zo lo. A thena ci leng tawh a vanglak te nong kaisa ve dih in ah. A bass. A bass pen bang a ta siam kei hiam cih leh, bass pau zong pau thei kai ve. Sia Thang Tawng tuni damdam maw. Tua bass pau ai ve. Tua zah dong a kipau thei hi in ah, a pa i la phuahte deih takin ah, pa hun lai ci ni maw. Tua Pasian ei Zomite sungah hong zatsak mahmah in ah, tuni ah a takhang Sia Thang Tawng hun tak ciang Pasian in ah a zai zaw hong zatsak mah tawh. Ei Zomite sung bek hi lo, Kawlgam bup pau nam tuamtuamte sungah hong zatsak ahih man tua pen lungdam mahmah le angtang mahmah. I pahtawina khut beng zai a ni. Topa na thuk zaw zai zaw hong zatsak semsem ta hen. Amen. Hi in ah a upipa uh, Lang Boih tawh maw, ko ka tangval lai Florida khawng ciam nih bawl a ciakciak pawl e. Hi in ah zi ka deih tak ciang a palmi dom nawn lo ei ciang maw, khawl kik ta hi. Ci ciang a sianu a gen sia nuam hi lo maw. Hi in ah bang ci a man zong a pasal pen limtak a hong zun nuam ei ciang a kei zong bel ngaihsun te ta hi in ah. Tu dong mah bel khel zo tuan lo maw, ci dan kha le. Hi in ah a U Lang Boih bang ta pen, kei bang pen a U Lang Boih in ah, zing ciang Tulsa na tuan zan dang e le cin, na zawlpa Ku Zaw Wan tawh kimu ing na ci le cin maw. Kei ka min pen Ku Zaw Wan hi sa e. Hi in ah lungdam hang e. Sia Thang Tawng pen lai ah, ci zen tu lai pau le lai ah i muh ciangin ah, Kawlpau pau le khamtung mite didan a kingaihsun lo zah dong a Kawlpau siam mawk ahi ve. Ahi a, ama ni a. Tua ahih manin ah kum bangzah na phak in ah Yangon tung a Kawlpau hih zah tak aw na ngah nadingin ah koi bang a hanciam na hiam cih khat tua. Nong dawng thei diam? Ka tan nga phak kum hi in ah, 1996 kum. Kum 10 ka phak a Zangkong tungsuk maw ta. Ka pianna ka lamkiatna mun lai panin ah Zangkong ka lal kum uh pen tua hi in ah. Zangkong ka lal cil bel a Kawlpau Kawlham pen kithei peuhmah lo ciang a tan nga bang lai a kidepdap kai ve maw. Ka Kawlpau theih loh man a. Tua teng tawh zong thangpai pian in hih Kawlpau lellel bang hang thei lo ding ka hiam ci a hanciam zawsop ve. In tua teng tawh Kawlpau pen Kawlte bang a pau theih nading a hanciam hi ngei sia. Zangkong na tuntung a bel Zangkong mah ci mah. Zangkong. Zangkong a tung masasa ei Zomi a neu lai a tungte kei le Zangkong a suakte bel bang i ziam ci le i Zopa khong mawl mengmek e. Ina khamtung va cia ina, bang ci dia, vaimim khong ne zo nawn lo. Duh lo ci khong om pian ai ve, tua cia. Tua pen ei pau a, ei Zo pau a pau nuam lo kisa. Kha tu ber, cia to le ke lua ina. Vaimim be lim lo mahmah. A hiang a Sia Thang Tawng tu ci tuan lo ai ve. Khangnote, hello, hello. Khangnote i zai a. Sia Thang Tawng i siapa etteh ding hiang maw. Kum 10 a phak, tan nga a phak a, Kawlgam i khuapi capital city maw, Yangon a tung in ah, Kawlpau siam citak a siam a awng ahi. Ahi hang i Zopau a aw, a aw luanzia sawi vet lo ahi ve, tang sitset hi. Zanin a sun thapai seminar hong pia in ah, i Zopau hoi vet lo ahi ve. Hoi vet lo. Ei America suak zong om ni, America kum bang thupi mahmah hi ci gen nuam ing. Tua le, mun lai a suak ci leng Sia Thang Tawng, na Kham khua, na pate khua koi lai a? Kham khua pen Gosing hi ei. Gosing. Gosing maw? Na pa Okaida Ngosing. Ngosing hi ei. Ngosing ahi leh Teizang kam mah hi lo ing e maw taw. Ka laisai siam lei lo lo. Teizang pau ta khang khe. Tu leh nang Kawlpau la siam mahmah. Zopau la siam mahmah. Teizang kam zong hoi vet lo cih bel. Tu pen nang in haksa mahmah khai ngai ve maw? Topa thupha tawh haksa mah in a hiang a Pasian in hong kantanpih e maw? Lungdam a ngei. Teizang kam a pau za hiang man sitset hi. Zopau a pau za hiang man sitset hi. Kawlpau pau nawn dah mai. Lai pan i zakzak sai cia ma. Maw taw. ဗမာစကား ရေရေလည်လည် ပြောတတ်တယ်ဆိုတာ အရမ်းအံ့ဩစရာကောင်းတယ်။ Maw taw, na ci uh hia? Khamtung mite pen Kawlpau pau leng ah sawi kei ve maw? A kua, a hiang Sia Thang Tawng pen tua ci lo. Tua ahih manin ah tuni in ah khangthakte zongin nupi papite zong i nu i pa i pianna i Khamkhua awkaih zong siam sawm ni. Kawlpau zong siam sawm ni. America khang i manin Mangpau zong siam sawm ni. I etteh ding om hi thei lo ci om lo hi maw? Tuni in ah Sia Thang Tawng tha ngah mahmah ing ei. Telsiam den Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah amah pen single tangval hi nawn lo, ta thum nei ta maw? Tua ahih manin ah nungakte bel kilamet om thei nawn lo dan hi pah de maw? Den ciangin a hanthotna a zong, ahi zong maw, a suak bangbang maw ta. Hi Pasian thu bek ahi lo, ei Zomite khangthakte a ding zongin ah, Pasian in hong theihsak kammalte maw ta, tua tawh hong hanthawn lai in cih tua zong hong gen beh nuam ei, lungdam mahmah ei, Sia Thang Tawng. Lungdam mahmah. Sawn sawn lai zang. Sawn sawn a. Tua hi le bel. Ahi cipi hi lo ci. Ka pa Teizang, ka nu Sizang, kei Zangkung pan. Zang vi. Zang maw. Tua ahih manin ah, khangthak ci leng lah, nung Friday ni a ya, tang lianpi in ah, "Sia, ko khangthak hi nawn lo, khanglai," ci a. Tua hi ciang a, bang bai te sungah hih bang a maw taw, etteh tak ding om pen tu tung ken worship seminar hi zong Pasian kammal pulakte banah hih bel hanciam huai sa, thupi sa, hong sa ngiat ding e. Topa'n thakin thupha pia hen aw. Amen. Sia Thang Tawng. Lungdam ei, Sia, lungdam. Khut beng zen ei, lungdam mahmah ing. A uam thungetna khat la to nuam hang, i vekpi in dingto ni in ah. Diakdiak in ah nasep silbawlte hong guanin pongman kisem thei in ah, nuamtakin khualzin thei in ah, nuamtak i hangin ah, te naute tu laitak i lamkiatna, i pianna, i khua i tui, i Zogam en dih hiang. Online ah thu kigente a koi zaw mah Pasian in cidamna hong pia in ah, gam nihna kipai in, gam thumna kitung in ah, kum bangzah hiam Pasian in hong piak tha le gal, tha le ngal zang in ah, i lamsa inn le lote vut le vai sawk khin om kha ding a, mihing lam panin dah hiang, kap hiang. Ute naute, ahi zongin ah Topa'n khamazang ah pem theih nading hun pha hong pia lai. Pawlkhatte sak lamah paito, lungdam ko ni, ute naute. Lai Siangtho in ci hi, Pasian theih lo in ah sia le pha le a piang khat zong om lo hi ci hi. Tuni in ah lungdam tawntung un, a khut sungah Topa geelna sung om mai, lungdam a ko zo tawntung leh Topa in mailamah i sang a hoih zaw inn le lote, neih le lamte hong pia kik ding ahihna i Topa upna tawh tuni in ah lungdam kohna ahi zongin ah, an zong i mu thei loin, an zong ne zo loin, sak le khangah taisuk taito, pemsuk pemto, inn lamah i nusiat, innkuanpihte, u le nau khuapihte, pawlpi mite, lawm le gual i Zomipihte phawk dih hiang. Nung deuh mah Zogamah thautawi kipawlnate, ute naute, bang bai zongin ah Zomi sungah kitelsiamna hong om nget nading lunggulh mahmah hang. Zomite pen citawm mahmah hi hang a, ute naute, ei le ei, ei le ei a kigum dingte hi a, ei le, tua man tuni a thakin eite in ah thu dangdangte zong phawk lo zaw mah in ah, i nusiat i hi i Zogam, i inn i lo, i khua i tuite phawk dih hiang, ute naute. I pianna khua i khan sungin zong a veng pak ding thu hi lo in ah, sauveipi thei kha ding ahih manin ah, hong piang lai ding thute zong thuakzawh siamna le a lamdang in ah Pasian in lungsim khanlawhna, kha khanlawhna. Halleluiah, kong biak uh Topa Pasian, tuni-in a lamdang in ah Topa nangma kiangah kong naih uh hi. Aw Pa Pasian, leitung khuahunte ka ngaihsut uh ciangin sia semsem in, Topa Pasian aw, nangma nong heh ni vei hong pai kik ni hun nai semsem ta hi men. Topa, a lamdang nangma nasepna le a lamdang nangma ompih. Aw Topa Pasian, tuni-in a thakin a kong kiko nuam hi. Aw Topa, kong thumnate hong huh zo lo ding nang na, aw Topa Pasian, na zawngkhal kei, nang na bengngong kei hi. Topa, tuni-in na nasempa thakin a hong hehpih in. Aw thum Pasian, nangman a thakin a ko lam a ngai in a, nangman nong hehpihna kote tungah hong kicingsak lai ta in. Aw Topa, tanin Topa, Zangam ah gam nihna gam thumna dongah Zomite nong lamto a thupha nong pia, tuni-in a thakin a nong ompih in a, a thakin a ngai tawntung ta hen. Topa, lamdang Kawlgam ah nangma nasepna lian lunggulh mahmah ung ei. Zogam ah lunggulh mahmah ung ei. Topa, inn le lo, mawtaw, neih le lam, sil le ten, aw inn mun lo gamte khempeuh, khua le tuite khempeuh Topa, vun le vai suak dong hi Topa Pasian. Kawlgam khuahun siat laitakin a lamdangin a Topa, ka pianna uh, ka lamkhiatna uh, ka khankhiatna uh Zogam leitang a ding Topa, Zomite citawm mahmah hi ung Topa. Aw kai tomtom Zomi sungah Topa Pasian, a kikhen tham ding om kei ung ei Topa. Ka ngaihsutna uh, ka muitumna uh, ka ngimna uh kibangsak in ah, ka veina uh kibangsak in ah, mapang khawm thei ding, khut kilen khawm thei dingin ah, Topa a diakdiak in ah, Zomi sungah a lamdang nangmah nasepna na lian, lungsim khatlawhna Topa, kha khatlawhna hong tungsak in ah, Zomite mapang khawm thei in, Zomite na ma dingin ah, mapang khawm zote hong suaksak ngiat ta in. Topa lungdam ung ei, tuni na hehpihna kong phat uh hi. Pa Pasian, nangmah na hehpihna kote a dingin hong kicingsak lai ta in. A bei thei lo nangmah na hehpihna kote a ding kicing ngitnget hi. Gam a dingin ah thu kong ngen uh hi, Topa. Galphual a om ka mipih ka sapihte a ding thu kong ngen uh hi. Kipawlna tuamtuam, makaihna tuamtuam te sungah Topa, nangmah nong hehpihna, nangmah nong itna hong kicingsak ta in. Mapan khop theihna Topa, Zomite sungah kisam mahmah ung. Khat le khat a kimudah kuamah om lo hi ung Topa. Zing in khen hiam, kua in hong khen hiam Topa, kote tel zawh loh thu hi. Halleluiah. Topa, nong piaksa Zogam, minam khat a nong ciapteh Zomite a dingin ah, Topa aw, a lamdang lungsim khanlawhna hong tungsak ngiat ta in. Halleluiah. Topa, nong piaksa thupha, inn le lo, mawtaw, silh le ten, khua le tuite, Topa Pasian, vut le vai suak laitakin, Pa Pasian, nangma mai-ah kong kiko uh hi. Nang i phal loin a piang nangman kote hong hehnem in tha hong pia in. Nangman nong pia, Topa Pasian, nangman a siat kik nading, i vut le vai suak nading nang i phalna om hi, Topa. Hihte tungah telsiamna, telzawhna, sansiamna, sanzawhna thupha hong tungsak ngiat ta in. Kimuhdahna, kimawhsiatna, kitelkhialhna, kigalneihna, kilangneihna hong tungsak ngiat ta in. Kha khanlawhna hong tungsak ngiat ta in. Kawlgam bup in ah Jesu in Topa hi ci-in ah Topa, kikhelna a pian nading hong suaksak ta in. Lungdam ung. Tuni nangma nong heh kong kun uh hi, Topa. Nong hehpihna kote a dingin ah kicing ngitnget ahih manin ah lungdam. Nekkhawmna tawh zom nuam ahih manin ah, Jesu ka zi Honpa le Topa in sangin ah, tuiphumna a la khin thu-um mi, Topa mi siangtho a kuamah peuhmah nekkhawmna ah kong zawn hi. Hai a ngah nai lo na om uh leh a mai-ah va la un a ngak ding hi. I ngah kim le thu ngen ni. Kong biak Topa Pasian, Topa Jesu leitung hong pai lai-in ah, nungzuite tungah kamvaikhakna om mah bangin, nangma hong umin na thu a zui, nangma nung a zui ZCC Columbus pawlpi mite khempeuh in ah, Topa aw, hih nekkhawmna nei ding na mainawt-ah kong din laitakun, nangma hehpihna, nangma ompihna, nangma kiang pan hong pai lei thupha, van thupha ka sanzawh semsem na hong suaksak ta in. Jesu min suang thu kong ngen hi, Topa aw. Amen. Khakham vei in ah i thuah laitakin ah, tuma kum 2000 lai-in ah i Topa Jesu in mawhnei nang le kei tang dingin ah hong thuaknate, hong zawhpihnate lungngai khawmin, tu laitakin nang le kei i puak gimnate i Topa thuakna tawh etkak in ah, Bangmah cih tham lohna le Topa hang bek mah in ah a gualzo thei ahihna, Topa thu sung bek mah, Topa hang bek mah in ah a lungdam zo veve, a lungkim zo vevete i suah theihna, i Topa Jesu sepsate lungngai khawm in ah Jesu pumpi phawkna khomun a kibangin ne khawm ni. Hoih lopi, siang lopi, gina lopi mah, itvang lopi mah, mi hoih, mi siangtho, mi dik hong tangsak Jesu sisan adingin a kimang paisuak hotkhiatna i ngahna, tua Jesu hang bek, Jesu sisan i phawkna in ah a kibangin lenggah tuite dawn khawm ni. Topa thungetna lungsim kigual, aw kigual takin nei khawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong kicinsak ta in. Nisimin ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nei tawntung ta in. Amen. Lungdam hi. Tun a tu nawn lo in ah worship team te i muakna in khut beng zian in ah a zang ding Kha Siangtho. Oh, sorry, sorry. Ai ve, i vekpi in tu kik phot ni leh. Lawp la deuh khat hi deng e. Topa lenggah huan ah i nasepnate i hih theih bangin ah, sum le pai donna nei ding ahih manin Topa mai-ah apna nei ni in ah, na hunzonna lungsim sung uah Topa mai-ah na ap leu cin maw. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, nong itna, nong hehpihna, nong angvannate kicingin, tuni in ah Topa na thuahkik ni hunte sungah nangmah phatna biakpiakna, Pa Pasian kong neihnate uh hi, ka hun uh hi tan ciang hong gualzawhpih na hih man Topa nangma tungah lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Pa Pasian, tu-in ah Topa, nangma ading Topa Pasian, nangma nasepna ah kammial nawkna ah ahi zongin, Pa Pasian, tuni-in pawlpi mimal kim, innkuan kim in ah, Pa Pasian, nangma nong piaksa sung panin ah Topa sum le paite, Topa khenkhiatnate, hih sum le paite Topa nangma khutkuak mun sungah kong ap ngiat uh hi. Pa Pasian, a kizat a kizekna ah Topa, o Pa Pasian, gilkial dangtakte adingin ah Topa, o noptuamna gilvahna a ngah nading uh ahi zongin, Pa Pasian aw, khamangthangte kiangah na matut gualzawhna le Pa Pasian, mi mangthang khamangthang tampi Topa a kaihzawh semsemna uh Topa sum le paite hong hisak ngiat lai ta in. Hong piakhia innkuan mimal nuntakna sungah zong a lamdangin ah Topa thukkikna Topa hong piaksak ngiat inla, innkuan sungah sum le pai zonnate, mapai daupaina le lawhcinna thuphate mah tawh Topa nangman hong piaksak ngiat lai ta in. Hih sum le paite nangma khutkuak muan sungah na Tapa Jesu min khat bek suangin ah thungen ngah bawk nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa phat dingin a vekpi in a dingto photphot dih ni le guai. Halleluiah. Na gei-ate kiang na kinosiat uh lawm aw, lawm mahmah na tawh i bia ve. Halleluiah. Lawm kia ding. Amen. Amen. Tua i nuntakna hong kem Pasian ahi ve. Hu hong sangsak Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin i haksatna zong om ding, i lungkhamna zong om ding. Tuate nusia phot ding. Halleluiah. Tuni-in ah hu hong diksak lai i Topa khutbetna tawh pahtawi siasia ni ei. Halleluiah. Amen, amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Tuni-in na haksat lai pen nangawn hong it Topa hi a, hong nusia peuhmah lo i biak Pasian hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah David Topa thu i ngaihsutsut nak leh lungdam tawntung ding hi mawk ahi ve. Amen. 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 Tua Topa khutbetna pia siasia ni ei. Halleluiah. Ei, Pasian min phat ding hong zawn kia ding ei guai. Halleluiah. I Pasian min i phat tak ciangin tua dan a, bangci dia, i lungsim khat a pai dih kam, pai lo dih kam ci-a i om pen bang a, dawimangpa'n tua kikal ah na tampi tak sem ahi ve maw. Hong lausak pen Satan ahi ve. Hong suaktasak nuam pen Pasian hi ei. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Ei, tua dingah Topa in ah a khentat zo kia ding Topa in thupha pia ta hen aw. Amen. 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 Yeah, hallelujah. Kong nei lo itna, teci om lo itna, ciamtak thei lo itna, a lamdang bel itna, Jesu. Ka mawhnate sang nong itna thuk in lian zaw, tha mi ei. Ka itna lian, kong bia sung kong pite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Kalvari mual pan hong luang, ka itna lian, kong bia sung kong pite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Hong it luat man. Yeah, hallelujah. Amen. Woo. Hey! Ciamtak thei lo itna, a lamdang bel itna, Jesu. Ka mawhnate sang nong itna thuk in lian zaw, tha mi. Ka khialhna khempeuhte sang hehpihna thuk in lian zaw, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Kalvari mual pan hong luang, ka itna lian, kong bia sung kong pa, kei hong it luat mah hi. Khut beng ciahciah. Khut beng ciahciah. Oh. Ka mawhnate sang nong itna thuk in lian zaw. Amen. Ka khialhna khempeuhte sang hehpihna thuk in lian zaw. Ka mawhna, ka mawhna khempeuhte sang nong itna thuk in lian zaw. Ka khialhna khempeuhte sang hehpihna thuk in lian zaw. Kalvari mual pan hong luang, ka itna lian, sihna pan thokik Topa. Hey, hey! Kalvari mual pan hong luang, ka itna lian, kong bia sung kong mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Kei hong it luat mah hi. Woo! Hallelujah! Woo! Yeah, amen. Hong it Topa hi. Amen. Praise the Lord. A nungta Pasian phat khawm ziahziah lai ni. Pasian. Yeah, yeah. A nungta Pasian. Yeah, yeah. Leite mah bekin a om pa, na khempeuh piakkhiatna bulpi, na mu khempeuh, na theih loh kal a piang om kei. A piangna khempeuh sung pan, ka vak le na tei nong musak. Hey, meikuangpi sung panin Topa nong thawn tuan hi. Hey! Kumpite kam sung a nong hih tui nong pia, ka tate ong dang mai a nong lui hi. A nungta Pasian. Halleluiah, amen. Tua a nungta Pasian bia thei zen lo hi Topa. Ka nute gil sungah ka om ma nangawn unah nangman nong sepsak khin hi. Lungdam lua. Topa, a khawm siahsiah lai ding. Halleluiah. Bang kisak theihna suakkhia, kiniamkhiat tawh kong suak. Phatna lukhute, ka ngah thuphate, na hehpihna hang bekin. Phatna pahtawina nang ahi, minthanna liatna nang ahi, hauna gualsa diktat theihna nang hang hi, na sisan ka siangthona hi, na tokhom phutna bek hi. Oh, halleluiah. Topa nang lo tawh kei bangmah hi keng, khut kua kong kipia hi. Topa nang sin lo ka kisap dan om nawn. Amen. Halleluiah. Phatna pahtawina nangmah hi, minthanna liatna nangmah hi, nangmah hi. Ka diktat theihna nang hang hi, na sisan na siangthona hi, na tokhom puk kong suah theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Oh, ka nuntak theihna, ka nuntak theihna nang hang hi, ka thahatnate nang hang hi, ka hihna khempeuh nang hang hi, ka mailam hun zong nang hang hi, ka hihna khempeuh nang hang hi, hang hi, ka thahatnate nang hang hi, ka hihna khempeuh nang hang hi, nang kong pia hi. Phatna pahtawina nang hang hi, hona gualzawhna nang hang hi, thuneihna khempeuh nang hang hi, ka diktat theihna nang hang hi, ka hihna kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Ka nuntak theihna, ka nuntak theihna nang hang hi, ka thahatna nang hi. Praise the Lord. Hih ciang hong tunpih nang na hi, ka mailam hun zong nang na hi, ka hihpih peuhpeuh nang na hi, nang kong pia hi. Ka vekpi uh ah nangmah hi. Ka hihna khempeuh nang na hi, nang kong pia hi. Hih ciang, hih ciang, hih ciang hong tunpih nang na hi, na hi, nang kong pia hi. Phatna pahtawina nang na hi, minthanna liatna nang na hi, hona gualzawh ka diktat theihna nang hang hi, na sisan ka siangthona hi, na tokhom puk kong suah theihna, kilawm lopi mah nong sanna. Entel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gam Pasian. Ka nu gil sungah, ka nu gil sungah kei nong khuituah zo hi. Ka guk ka tang, ka guk ka tang nangmah bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsa nong thei zaw Topa. Na taklam kum na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsak sate, praise the Lord. A sep pen nangawn hoihna tawh nong laisak. Kei a ding na geelnate manpha in sai lua hi. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung na hoihna e, amen. A na taklam khut tawh nong len kip hi. hatna tawh, praise the Lord. Hatna tawh kei tawh. Praise the Lord. Shalabababa. Amen. Amen. Nangmah kha a pel dingin. Amen. Hallelujah. Hey. Na taklam khut tawh nong en kik. Oh, na husan sim na hehpih a, bangza lian in zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawh tung manin Topa. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong en kik hi. Hallelujah. Nong itna bangza thuk hiam, bangza lian in zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawh tung manin Topa. Ute naute, tawh zungzung ung ei Topa. Husan theihna nong kawm lai, lungdam lua ung ei. Nuntakna tawntungna hong pia Topa, na sisan hangin kote suahtakna ngah ung ei. Jesu aw, nangmah hangin midikte damna tawh inn lam hong suaksak ta in. Lungsim suakta lo mite suahtakna tawh inn lam hong suaksak ta in. Jesu, nangmah hangin kote mi gualzo hi ta uh. Jesu, nangmah hangin kote midik ta uh. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Pa aw, nangmah hang bekbek hi. Oh, nuam mahmah ung ei Pa. Nuam mahmah ung ei Topa. Oh, tuni na tate, na mai hong zongte Topa, ni khat ni ciangin nangmah mizat mi thupi a suak ding hi. Hallelujah, oh, hallelujah. Na taklam khut tawh. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Na taklam khut tawh ka husan sim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangza thuk hiam, tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk ing. Nong itna bang lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Hong itna kan gen zo hi lo. Hong itna kan gen zo hi lo. Kam a gen zo hi. Hong itna kan gen zo hi lo. Hong itna kan gen zo hi lo. Hong itna kan gen zo hi lo. Jesu gen zo hi. Hong itna kan gen zo hi lo. Hong itna kan gen zo hi lo. Hong itna kan, hong itna kam a gen zo. Hong itna kan gen zo hi lo. Hong itna kan gen zo hi lo. Hong itna kan gen zo hi lo. Kam a gen zo. Hong itna kan gen zo hi lo. Hong itna kan gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. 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 Jesu'n hong it man tangnuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu'n hong it man tangnuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu'n hong it hi, kei hong it hi. Jesu'n hong it man tangnuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Vantunga i Pa in, vantunga i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong gen ta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen, Jesu in kei hong itna mah hi ve. Jesu hi, Jesu'n hong it man tangnuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh ka taisan hangin, amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it la, amah ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu'n hong it man tangnuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu'n hong it man tangnuam pha hi. Kei nangawn hong, Jesu'n hong it a dingin tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it hi, kei hong it hi. Jesu'n hong it man tangnuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Kipinko tawntung itna tawh hong it Topa, deidan tuamci bang nei lo itna tawh hong it Pa, a kikhel ngei lo, a kikhel thei lo ding itna tawh hong it Pa, nang tungah lungdam thu hong puak hi hong Topa. Amen. Nong it luat manin singlamteh tungah nong taka kilawm lopi mah Pasian taza nong ngahsakna teng lungdam thu hong ko hi hong Topa. Siam lopipi mah, pil lopipi mah, hoih lopipi mah Topa. Oh, nong lamsang teitei a, hoih lamah Topa nong kaito a. Oh, tuni sunin Topa nangmah hong phat kha, hong pia kha ka hih man hampha kisa hi. Amen. Hampha kisa ngiat hi hong Topa. Ka lungsim khempeuh sung khia in Jesu min kong pahtawi uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, na thukim ciang lungdam ei. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Ei le. Nong dam kim tek un a. Na vekvai teng panin ah ka khut ziat lam tawh na vekvai hong nohset mai ngei leh cibai ni ngei. A lai sai. Na gelte tawh na kiho di ve ua, bang kiho ding na hi uam cih leh, ka muh ngei khempeuh sungah hoih pen vete aw ci sin a na gelte. Ei le. Ka lungdam peuhmah hi, bang hang hiam cih leh Columbus kong tun pen tutung a khat veina hi in ah, America kong pai bel ahih leh tutung pen a li veina hi ta hi. Ahi zongin Columbus pen zaza ngei in ah tung ngei lo hi. Tutung pen kong sikcil hi in, kei ngiat in tawh thupha ngah kisa hi. Halleluiah. No bel ka muh ngei loh tampi tak tawh la kimu kha, tua bek tham lo a, ka theih khitsa, ka tel khitsa tampi tak tawh zong kimu kha, kilawmtatna zong nei kha ka hih manin ah Topa tungah lungdam thu ko masa hi ing. Ka pa lawm la om e, hih tengah ka pa i lawmte la om e, ka pa tabehte la om e. Ka pa vang tawh zong hih tengah sik kha, om kha ka hih manin ka pa tungah zong om nawn loh hangin ah lungdam ko nuam hi ing. Amen. Bang hang hiam cih leh hih ciang dong ka dintan theihna pen, worship leader ka pian theih nading zong pen, nambat khatna Pasian hi napi in, nihna ka pa mah na hi hi. Ka pa pen amah a tan giat kum, ci-in a tan giat a phak kum cih pen kum tawm lai ding ahi ve maw? In a tua tan giat kum a a phuah la khat tawh, ko Gusingte ci mai ni in ah, ka khuapihte uh. Tua hun lai-a pen amah a khua a hih kuai-a kidemna cih pen om ahi ve maw? Khuazang bup a tuiphum kihi ziau in ah, a dang pawlpi cih zong om nai lo e, tua hun lai-a bel. In la kidemna ah ka pa i tan 8 kuma a phuah la tawh ka khuapih ten khatna la hi zen sam ahi aw. Tua hi cia Gosing te tawh in Topa in lamdang piak ka pa i genealogy thupha hong piaksak in ah kei tungah hong luang a, in kei bang ci leng Zangkung ah ka neu tung vua kum 10 ka phak a kilalsuk in ah ka pa in ah nidang a Tuiphum sungah kum 30 bang amah pen choir leader sem in Zangkung ka tun uh ciang Full Gospel Assembly Sia Mung Tawng pawlpi ah Siapa Sia Mung Tawng mah in ka pa pen choir leaders la leuleu e. Tua leh ka pa pen tua tengah lungtui mah hong hilh in ah, solfa khawng hilh, choir khawng hong hilh kawm a, tua tengah la zong let e. A la lette pen bang hiam cih leh Hillsong i cih hi, Australia a om pawlpi lian mahmah, pawlpi minthang mahmah, praise and worship, phatna le biakpiakna lamah Topan a zat mahmah pawlpi khat om in ah, tua pawlpi pana la tampi tak pen ka pan ei la a hong letkhia e. Zo la maw taw. In tua pana a la lette pen a man let mawkmawk lo hi ei. Dictionary tampi tak la in ah, tua pana etkak ken hih la kammal awih zaw tam maw ci, awih zaw ding la kam bang pen a man teel kei in, ngai kikkik e, ngai phapha, ngai kikkik in, a tua teng pen ko zong ka ngai nuam uh zong, ka ngai nuam kei uh zong tua teng ngai khakha kei ve ua. Tua in hong inspire ci ciangin ah, a tua in ko pen hong hamphat lawh ci ni. Hong hamphat lawh in ah tua pana phatna le biakpiakna late pen bang hiam cih ka tel theihna uh zong pen ka pa tungtawn mah na hi leuleu ei ve. In ka hamphatna lianpi khat uh hi cih zong hong gen nuam phapha ing. Bang hiam cih leh tengah ka pa lawm pawlkhat om ahih manin ah tua hanga zong a gen kha hi ngei, lungdam ei leh. Tua ciang ci ni, tua pen Lai Siangtho tawh kisai lo pawlkhat ci ni. In a hiang thupi veve maw taw. Kei leh tuni i kikup khop ding Lai Siangtho kammal hong sim pah ning maw. Rom laikhak a lian 8 a neu 11na le 14na hong sim ning. Rom laikhak a lian 8 a neu 11na le 14na hong sim ning. Sihna panin Jesu a thokiksak Pasian Kha Siangtho note sungah hong om leh, sihna panin Khrih a hingkiksak pa mah in note sungah a om ama Kha Siangtho mah tawh a si thei pumpi a hong nungtasak ding hi. Amen. A neu 14na sim lai ni. Pasian Kha Siangtho in a makaih mite Pasian tate ahi uh hi. Khatvei sim kik ding maw, tua a neu 14na. Pasian Kha Siangtho in a makaih mite Pasian tate ahi uh hi. Manglai version tawh hong sim nuam ing, tua pen tua kammal lian bek maw, tua a neu 14. I'm going to read the scripture portion which is taken from Romans chapter 8, verse 14. Those who are led by the Spirit of God are the children of God. If we are the children of God, we have to be led by the Holy Spirit. The Bible said so. Pasian tate i hih a leh ci, Pasian Kha Siangtho i makaih mite hi ding ci. Halleluiah. Tua thu tawh kikum ding hi hang. Amen. Hampha ngiat ding hi hang ei. Amen. Kha leh ki-apna neu khat nei ni maw. Topa, na kammalte hong lamlak ding Kha Siangtho aw, nangmah kong muak ngiat uh hi. Hong tel theisak ta in. Kha Siangtho aw, hong lak ngiat inla, nangman a lamdangpi in hong ompih ngiat ta in. Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Kei leh ute naute, hih Lai Siangtho kammal ah bang ci hiam cih leh, Jesu pen sihna pana a thokiksak pa cih kua hiam cih i tengah kimu ahi ve. Jesu sihna pana hong thokik in ah, en lehang hi tengah sihna panin Jesu a thokiksak pa Pasian Kha Siangtho ci lian ahi ve. Kha Siangtho in Jesu a sihna pana thokiksak in tua Kha Siangtho pen koi ah om hiam cih leh, note sungah hong om leh. Amen. Hello. Koi ah om ahi ta? Khat veivei ciangah Pasian i ompihna i cih pen a koi ahi tam maw cih na zong haihai a leh khial ding na hi ve. Topa ompihna i cih pen na sung tekah hong teng Kha Siangtho ompihna om hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa Kha Siangtho pen na sungah hong teng ahih ciangah bang hunah hong teng ahi ta? En ni, Efesa a lian 1 a neu 13 le 14na hih dan kici hi. Efesa a lian 1 a neu 13 le 14na ah hih dan a kigelh hi. 14na hong sim ziau ning maw. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu eite khempeuh in i ngah taktak ding a kician ahihna thu a hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilat nading ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in Pasian phat ciat ni ci maw. Hih a neu 13na bang kici lai hiam cih leh, a neu 13na, note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu amah a manza in Khrih na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Pasian Tapa Jesu sisan in ka mawhna khempeuh hong sawp siang hi ci-a umin na kam uh tawh i pulak cianga, i kam tawh i pulak cianga Pasian in a ta, a tanu ci-a hong pom ahi ta ve. Tua a teci dingin ah Topan bang tawh hong lak hiam cih leh Kha Siangtho i sungah a ciaptehna in Pasian mite i hih nadinga hong ciaptehna in ah Kha Siangtho i sungah hong guan ahi ve. Tua Kha Siangtho pen sihna pana Jesu a thokiksak a vanglian mahmah Kha Siangtho na sungah om hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Kha nin in nang hong muh ciang lau hi ei. En khat vei ciang maw, Topa nong ompih hi cih pen ki-um nawn lo e. Hello? Bang ki-um zaw hi ta? Malai ah citha, citha ci leng ki-um zaw. Cikpi upna peuh ki-um zaw. Hello? Tun ciang pen na khempeuh negative cih na. Awi lo lam pen kilungngai nuam zawsop le kilawm ahi ve tuhun ciang. Lamdang ka sak. A chit cih khawng zatlan sangin ah a mong cih khawng kideih zaw ta cih dan. Hello? Hello? Cih nopna negative bekbek kisei uh in sa zaw e. Kilunglut zaw ta, a negative bekbek um zaw kei ta ni. Hello? Ka nung panin ah a vom lutlut khat nong zui den ci, ci, ci nawn kei ni. A vom lutlut in hong zui nawn kei ta hen la. Na sunga Kha Siangtho a vanglian mahmah hong ompih tawntung Kha Siangtho ompihna phawk ta in. Halleluiah. Halleluiah. Malai ah cithate um nawn kei ni. Hong ompih taktak. I sungah hong teng ngiat Kha Siangtho tha tawh leng ding hi hang ei. Halleluiah. En ni, tua le tua Kha Siangtho pen Jesu Khazih Gumpa le Honpa i tanga, i sana kipan, i pulaka kipan i sungah hong teng ngiat a teci dingin ci ni. A kilangkhia a te. Tun ciang ei thum gawm khat ci a umte, Trinity a umte na pen a tamzaw Pa Pasian i itna, maw taw, benediction bang hong piak cianga, sia siamahte na hong piak cianga bang ci ai ta? Pa Pasian i itna, ta ciang bang ci lai ta? Tapa Jesu hong hehpihna ahi na leh a tawpna bang ai ta? Kha Siang na za ngei uh na. Kalsim za na hi ve vua. Kilawmtatna cin na vek vua amen ci ngangngang in ciah na hi ve vua. Hello? Hello? Eng na hih ngei vet lo khat pen bang ai ta? Hello? Sorry, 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 sorry. Hello? Na giate khe cu. Hi pet mah i ma taw ci aw na giate. Ute naute, Pa Pasian i itna, Pasian Tapa Jesu Khazih i hong hehpihna thupi, thupi peuhmah hi. Tua mah banga Pa Pasian i sep theih mah banga Jesu in zong sem zo a, Jesu sep theih mah bangin Kha Siangtho in zong sem thei hi. Bek hi in a sep theih uh a kibang ahi ve. A vangliatna uh zong a kibang ahi ve. Amen. Tua hi in ah tun Kha Siangtho makaih mite pen Pasian tate hi cih Lai Siangtho kammal om bang tua siksan in ah kikum ding hi a. Hehpihna tawh nang le nang na ki-en inla pasal hi ngei cih a kitel mahmah mi nga hong paikhia ve ua. Pasal cih a kitel mahmah mi nga hong paikhia ve ua. Nong huh nading un. Hih tutphah nih deih leuleu veng aw. lo. Aw, pasal om ngel lo hi a. Aw, khat om ta hi, pasal khat om hi. Na tu vo, na tu vo, na tu vo, na tu vo. Khat om ta, nih om ta. Oi. Ok. Cing ta hi ven. Aw, lungdam ei, lungdam ei. Hih pen kua hiam cih leh, Coke tawh bang tawi ciang amah pen Pasian tapa ci ni. Pasian ta hi ta. Jesu Khazih aman puankang silh lillet ahih cianga a necktie tawh bang tawi in Kha Siangtho ci ni. Jesu Khazih Gumpa le Honpa i sanna kipan ei tawh hong omkhawm pen kua hi ta? Kha Siangtho pen ei tawh hong omkhawm ahi ve. En dih ni, tua Efesa a lian 1 sung mah, a neu 18 pan 20 sungah bang kimu hiam cih leh, Pa pen vantungah tu hi in ah, Pa Pasian i ziat lamah kua tu hiam cih leh, Jesu tu ci ahi ve. Kua tu ahi ta? Hei, a kimuh theih nadingin ah hong huh dih vo. Hih pen kua hiam cih leh, mut bubupipa Satan ci ni. Khut zepsa na en gige o. I muh theih nading ka deihna hi ei maw, i muh theih nading ka deihna hi ei. Ya, na zom pian vo ka tengah, het lamah. Okay. Hih pen kua hi ta? Hello? Kua hi ta? Pa Pasian. A ziat lamah kua tu? Jesu bang hang tu? Bang hang tu? I siampi Jesu bang hang tu ahi ta? A sep ding khempeuh sem khin ta ahih cianga siampite tu ngei lo hi ve taktak a. Nasep buai peuhmah ahih ciang amau tu ngei lo. Tu ngei. Jesu Khazih pen singkuang tungah ei a ding khempeuh hong sepsak ahih ciang bang kammal pulak ahi ta? Zo zo hi. Tetelestai. A na khempeuh ka zo khin ta hi ci a. A zawh khit ciang ni 40 sinsen sihna panah a thawh khit ciangin ah ni 40 sinsen amah pen hong kilangkhia hi ve. A nungzuite kiangah kilangkhia in ah bang dan a gen liang hiam cih leh, a nungzuite kiangah, kei Pa kiangah ka ciahto ding a, no a dingin ah om nading khin ta bang ahi ta? Mansion ahi ve. In my Father's house there are many mansions. Mansion cih ciangah apartment hi lo. Mansion cih ciang inn lian pipite lam dinga ka pai ding hi a ci ahi ve. Halleluiah. Khutbetna Jesu pia ziahziah ni khat vei. In, ei a dingah inn lam dingah va paito ta, ciahto ta. Van inn ah ei a dingah innte lam dingah amah va paito in a tun Pa ziat lamah tu hi ta. Ute naute, aman a kahtoh ma, vanah a ciahtoh ma bang pulak hiam cih leh, Johan, Lungdamna Johan a lian 16, a neu 15 pana 17 simsuk ni. Tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi. A neu 16na, keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, ci ve. Bang ngen ding ci ta? Note tawh omkhawm tawntung dingin. Siangtho pen kua nget ahi ta? Jesu in kua kiangah ngen? Kua ading ngen? Kua ading ngen? Mi ading hi lo, nang ading ahi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho bang hong hi ding? Omkhawm tawn, a dang kammal pha nai lo. Hih Lai Siangtho kammal ah bang ci ahi ta? Omkhawm tawntung dingin. Tua khit ciang Lai Siangtho a kilak thei dia. Tua hi leh tel zaw deuh ding hi ve aw. Khat veivei ciang ei ngiat mah in sim leng kitel zaw hi. Hong telsak nuam lua ing, hong telsak nuam lua ing. Hih tel leng nuam lua hi ven. Nuam lua hi ven. I vanzang lua hi ven. Keimah in Pa kiangah ka ngen ding a. Thuman ci ciang kua ahi ta? Thuman i ci pen bang ahi ta? Jesu in amah le amah hong introduce ahi ve, hong kimeihset cianga bang dan ki introduce ahi ta? Keimah in lampi, tua khit ciang thuman, thutak le bang ci ahi ta? Nuntakna. Jesu thu hong lak ding pen Kha Siangtho i sungah hong omkhawm ahi ve. Ei tawh hong omkhopna a hangpi pen Jesu kua hiam? Zeng a tawnga hong lak ding pen Kha Siangtho nasep lianpi ahi ve tua pen. Halleluiah. Khut beng awng ziahziah sin vua khat vei khawng. Amen. Tua ciang i telna i pai lai dia. Khawl ding maw pai lai ding? Pai lai ding. Ok, hih ciang talang mate. Kha Siangtho i naseppi pen bang hiam cileh i sungah hong ompih in ah ei tawh hong omkhopna a hangpi pen thuman ahi. Amah Jesu i hong sepsak khitsa, singkhuam tungah hong sepsak khitsa, hih thuman thutak pen hong hilh ding kua hiam cileh Kha Siangtho hi hi hi. Khatvei ciang pawlkhat ten pen gen thei a teci panna bang ngaisak leng. Pawlkhat Pasian nasemte thei lo. Bang hang? Kha Siangtho in thuman hilh kei leh kuaman tel thei lo. Credit taktak pen Kha Siangtho a ding hi zaw lai ei. Ama a ding hi zaw lai ei. I tel siam na. I tel thei na. Lungdam ei. Tua in ah thuman hong hilh taktak pen Kha Siangtho hi a. A taktak a omkhawm ci ni. Hello. Tua leh hih tengah bang ci ai ta? Tua pen ensuk ni, simsuk lai ni. Note hong huhpa ding bang ci ai ta? Ok, nam nih ta maw? Hong omkhawm bek hi lo, bang hi ding? Thuman, Jesu thu hong lak ding, tua khit ciang bang ci ai ta? Hong huh ding. Tua hi ciang ei Lai Siangtho bek a om ahi ve, ei version bek a om. Ken thupi ka sak mahmah leh, la sa mahmah hi ngei. Hong huh ding hi mawk ahi ve. Mi khempeuh pen huh ding kisam vive hi a ngei. Uliante lah huh ding kisam e, naupangte lah huh ding kisam e. A zawngkhalte lah huh ding kisam e. Aw, sum le pai tampi tak a nei a haute zong huh ding mah kisam veve. Hong ning ngei lo hong huh tawntung pen Kha Siangtho hi gige ve aw. Halleluiah. Mi bang kihuh leng pen kicimtak dep hi ve. Hello. Hello. Aina leh kicimtak thei e. Ai ang Kha Siangtho in hong cimtak ngei lo. Hong ning ngei lo. Halleluiah. Tua hong huhpa ding hong pia ding hi ci. Tua ciang a neu 17na simsuk nai ni. A neu 17na. A neu 17na. 17. Leitung mite in Johan a lian 10, tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo uh. Ka lai sai. A kicianna. Sim kik vo, tua le tel tektek lai ding hi a, khat nih thum. Leitung mite tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo uh ahih manin sang thei lo uh hi. Kua ten ci ai ta? Hello? Thu um lo ten pen mu lam mu thei lo hi mah hi ve, Kha Siangtho pen kimu thei lo mah hi ve. Mu thei lo hi ciah thei thei lo uh ve. Ang en thei ci hi ve. A nungzuite kiang a gen laitak a pen no thei uh teh bang hang? Na sungah om cih zawh nungsang pen na theih nadingin ah Kha Siangtho in hong theihsak hun om maw? Huih pen kimu thei lo hi napi in hong nuntak tak ciang kithei ahi ve. Tua mah banga kimu thei kei pen ahi zongin na hong sep taktak ciang kithei ve aw. Aina leh tua hi thei thei lo uh ahih mana sang thei lo. Kha Siangtho pen bang hang sang lo? Mu thei lo, thei thei mahmah lo uh ahih ciang sang thei lo uh hi ci. En lai ni, bang kigelh lai ta? Ahi zongin note tho, note in. Halleluiah. Halleluiah. Leitung mite in tua Kha Siangtho pen mu la mu thei lo, thei la thei thei mahmah lo. A ngaihsutna mahmah ban zo lo. Ei pen i hamphatnapi tua a siangtho pah ding na kisak vua leh siangtho pah het lo hi hang ei. Hello? No na siangtho setsat pah uh na. Hello? Siangtho setsat pah maw? Hello? Ong opi. Mawhna khawng i pal dektak cianga e, i sung pana amah ong teng ahih ciang i sung pan sung aw khat kiza hi ve. Tua pen aw nem kici. Kha Siangtho aw hi ve. Tapa na hi. Warning khat om e. Pasian tapa na hih taktak a leh, Pasian tanu na hih taktak a leh, mawhna khawng na palh ma pen tua warning khat na om ding ahi ve. Tua pen Kha Siangtho ahi ve. Hello. Kha Siangtho hong, Pasian Tapa Jesu Gumpa le Honpa i san khit nak a leh ei pen siangtho zo pak lo e. Tua pen zaza na piangin, a hiang Kha Siangtho ei lam tel lo i cia pal kha e pawlkhat ten. I pal khit ciang, mawhna khawng i pal khit ciang nuam na sa uh na leh, nang nop loh lua i ven kisuang thapai. Hello. Na tua ci ngei uh na? A tua ci ngei teng khut hong lam sin vua le ci kei ni e. Ei, lai kia tam hang ei. I cidam hang hi. Ute naute, tua i pal khit ciang kisuangsuang thapai e. Nuam kisa lo e. Bang hang? Kha Siangtho mah in khatvei hong hilh leuleu e. Khial tho in mihing lungsim hei mawhna. Tua ciang bang ci lai ta? Jesu hong umsak. Jesu umsak thei sa. Bangci bang hiam thei keng. Tua pen sasa hi veng maw? Na sei uh hia? Sei bek ta vo tun. Sei uh ai lei ei. Hello. Ute naute, Kha Siangtho pen i ni khat lah ka hih kha mawk a. Halleluiah. Tua pen Pasian tapa tanu na hihna a kilatkhiatna khat i om gige hi ve. A teci khat i gige hi aw. Amen. Mawhna khawng palin a kisik nawn mel lo. Tua dan mawhna khawng phawk nawn mel lo na hi ve. Tua bel a haivai mahmah khat hong suak ta hi ve. Amen. Thei. Hong huh thei. I theih loh khat pen hong theisak dinga, hong huh dinga, hong teng ngiat Kha Siangtho hi ve aw. Halleluiah. Tun Lai Siangtho them khat koih ni na, tun lettuih ci ni. Ya, na min bang hi pak ai ta? Sakhai Boih. Sakhai Boih pen Kha Siangtho tawh amah omkhawm ta ahih ciangah Kha Siangtho man Jesu Khazih Gumpa le Honpa a sanna kipan amah pen a sungah Kha Siangtho teng ta ahih ciangah amah a paipaina kua om ding ai ta? Om omkhawm tawntung ding ci ciang bang ciang dong ai ta? Tawntung ai ve. Mawhna na pal ciang hong nusia maw leh? Nang pa ci hong sai. Hong pek khia lo hei ve man. Hong nil khia lo hei ve. Hong ompih veve. Amen. A nunnem Kha Siangtho hi ve aw. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pen na paipaina om. Wah, shopping va pai o. Shopping ah kua nong ompih? Kua nong ompih? Shopping khawng pai o leh, na khawng lei sin aw leh, na na lei. Shopping cih ciang no zong na enpih pah kei vo, Walmart khawng i cihna hi e. A tui khawng lei. Tua ciang kua nong ompih? Na mu thei uh na? Mu thei lo, eng om maw om lo? Hong teng hi lai ve, mah pen om bek zong hi lo, hong teng hi lai ve. I teci ding hi mawk ahi ve. Amen. Pasian ta i hihna a kilatkhiat nading hi mawk ahi ciang a maw taw. Efesa a lian 1 a neu 13na. A kilatkhiat nading hi mawk ahi ve. Amen. Tua ciang a sang kah ci o, sang. Sang lai khawng sim o. Lai khawng sim ci o leh. Na sang kahna kua nong ompih? Sang lai khawng na simna, na sinna kua nong ompih? Kuamah om kei ve, kei, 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 ce sese nawn lo ding. Topa nong ompih. Amen. Amen. Tua bek hi lo, wah, na sem leuleu o. Na nasepna. Nasepna pai leuleu, kua nong ompih? Hong ompihna leh. Khatvei cianga na nasepna pen, ci ni na, nang bang na tuncil lam pen a nasep dan mahmah thei lo khatna. Nihna, a Mangpau zong thei lo. Nai cianga nai khat na nai tha pen tawm pian e. Nai khat a 13 khawng ngah ci ni, na kipat cil pen. Haksa lo mahmah, hong sawl uh khat, na hih pen khat, ci na kibang thei mahmah lo. Amau bang teng pau hiam zong tel zo mahmah lo. Tua teng tawh nang pen haksa sa pian na hi ve na nasepna pen. Na haksatna tam lo pian teh. Nidanga pen Topa ompihna, Kha Siangtho ompihna pen tel gige napi in a hianga kizom ngei lo e. Hopih ngei lo. A hiang Na lungsim khempeuh sungkhia na thunget hun khat hong om se hi ve. Tua pen bang hun ahi ta? Lungdam ei. Tua pan kipan na haksa ziahziah ta un. Amen. Topa tawh kizop khak nading ahih nak leh haksa ziahziah ta un. Amen. Amen. Taktak a bel haksatna kisam lo a zong Topa tawh i kizop ding ahi ve. Amen. Tun ei pen kizom phakphak khol lo e. A kuamah tawh kizom nuam men lo. Hello. In, tua leh na haksat taktak ciangah pen khitui naptui luang liang mah khuk dinin thu ngen dep na hi ve. Ngen dep dap dih o leh. Topa, haksa sa lo mahmah ta ing. Ka nuntak dan haksa sa lo mahmah ta ing. Mangpau la thei khang, ka nasep dan ding la thei khang, tungsiate hong sawl teng la thei zo mahmah khang, hong huh in ci-a thu ngen na hi ve. Na ngen ngei na, pharawm lai na ngen ngei a leh thu ngen. Guai, i Lai Siangtho kammal sawm bang ci a ta ngen in. Na nget a leh ngah ding kici kammal kamciam pen om khinsa hi ve. Ngen leng, bang hang ngah lo tua leh? Bang hang ngen lo? Hi lo, na ngah khak ding lau na hi ve. Hello? Hello? Ngen leng bangci ding ahi ta? Ngah ding, bang hang ngah lo hi ta? Ngen lo hi ciang ngah lo, bang hang ngah lo, bang hang ngen lo tua leh? Tua pen bang hiam cih leh i ngah khak ding lau hi cianga ngah lo ding mah zong ngen lo dan hi ve. Ute naute, cihnopna, i nget takpi ciang lungsim khempeuh sungkhia i nget tak cianga Topa Kha Siangtho in pen pilna khat hong guan ziau e, kha pilna khat. Amen. Pil teutau mi sanga pil zaw cih zong i tuan nai lo. Kha pilna khat hong guan ziau in maw, theihtheihna khat hong pia e. I lungpil ziau e. Tua in, tua leh lamdang ka sak pen, a Mangpau khempeuh zong a thei tuan lo na piangin a yang tel hi ve. Hello? Mangkhiat dan a khia thei. Hello? Tua leh na khasum hong khang pian ta, na sum pen, cini na naitha pen, nidanga 13 in na pin tun pen siam zaw deuh pian ta nai cianga, na pute in hong khan inah, nai khat ciang 15, pawlkhat 20, 30 bangah tai to ta damdama. Themkhat hong hih pianpian ciang, na thungetna pen Topan hong dawngin, damdama na khantohna pen Pasian hang hi cih mangngilh mawk na hi ve. Hello? A kuamah thu peuh bang thei keng ei. Hih thu a gen hi lel ing ei. Hello? Hello? Na gei a tak hi hoih tak ngai uh lawm ci aw. Tua leh, tua pana a nawngkai mahmah pen bang hiam cih leh, ei pen zawnna khong pen thuak siam takpi hangin, themkhat nei pian leng kithuak zo lo sese hi ei. Hello? Lamdang peuhmah. A nei piante mah kiphasak pah cin. Hello? Hello? Hih tengah om kei, wa lamate cihna e. Na kisuang kei vo. Tua leh themkhat hi kisa pian nai ciangah nang le nang, ka laisa hih sum khempeuh kei thalawh sai lo maw, ka ut bangbang a tan ing ei. Nang le nang pen damdama hi kisa pian ta nai cianga, tua sum khempeuh sang nuam pian ta nai cianga, na zat nading zong ta nai ve. Tua leh nang le nang congratulation kici nuam pian ta nai cianga, appreciation pen nang le nang hi ta. Tua leh, wai, hong gen ning maw. Pawlkhatte mawhna pal nadinga tua tengah hong zang ta. Ba cih khawng hong tu nuam pian ta. Kha Siangtho in pen hong kaikai napin ut mel lo na hi ve. Hello? Nang le nang na tut ding pen pawlkhatte in Satan khemna khawng cici lai. Satan bang sem a? Bangmah sem nai lo, ngen hithiat hi lel. Satan hong khemna leh khem lo lua kisa, nang ngaihsutna hi lel. Na ci le sa ngaihsutna hi zia. Tua pen nang le nang bal ka pai inah, pawlpi mite om tam maw ci en sim phot. Pawlpi makaite khong om tam maw in sim phot. Ka laisai hi sai bel a thakin cei kuaman thei kei ei ci-in ah. Tua tawh hong dawn in ah hong tuk nai ve. Tuk dep dap aw. Sorry mahmah in a puan bang siang ta vuak in. Tuk maw tuk lo? Pasian tapa maw tapa hi nai lo? Um maw um lo? Jesu gumpa sang khin maw sang nai lo? Eng tuk maw tuk lo? Hello? Hello? Na mu ngei uh na tua dan a tuk pahpah pawlkhat. Mu ngei maw? Na mu kei ngei, ngei kei vua leh hong gen ning maw? Thu khat hong gen ning. Na muh ngei nai lo vua leh, na muh ngei nai kei vua leh, na muh ngei nadingin ah inn na tun ciang man khawng na en lecin kimu. Selfie khawng kizaih lecin kimu. Hello? Hello? Tuk i puk cianga Topa Kha Siangtho mah in hong lunghimawh in. Ei a dinga thuman thutak ahi Jesu in bangteng hong sepsak hiam cih hong lak dingin i sung pan nidang lai-a i lot ngah Lai Siangtho kammalte khawng tawh hong hopih thei ahi ve. I neu lai khawnga i lot ngah Lai Siangtho kammal khawng ahih kei leh sia siamahte gen ngei thu khawng tawh khatvei hong pawngto kik pen Huhpa Kha Siangtho hi gige ahi aw. Halleluiah. Kha Siangtho khutbetna i pia thei dia khatvei. Tua hi na pawlkhat ten pen i puk cianga pawlkhat ten hell khuk tang zuansak den kei. Hello? Hell khuk tung pah ding no munah pawlkhat ten pen a ngaihsutna, a ngaihsutna ngaihsun kei na ka laisai kei vangam tung dinga lah kilawm lo. Hell tung dinga lah kilawm lo ci. A laizang a om nuam pawlkhat. Tua bang kingah lo. I pukna pen hell hong puak ding hi tuan lo. Hi tuan lo. Jesu Khazih gumpa le honpa na san khit nak leh mawhna hong phawksak ahi Kha Siangtho in khatvei hong phongto kik ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. A baihsa in ah ei hong huh ding a hong teng ngiat, hong om tawntung Kha Siangtho hi ve aw. Halleluiah. Khatvei mah tua Pasian i kammalte hong telsak kik. Nidang lai-ah i neu lai-ah i lot ngah bang i neu lai cici ka hiam cih leh i gol khit ciang kuaman a lot ngah nawn lo. Hello. No zong ahi lo dan khat a om phiupheu. A takpi ahi uh ta. Ei, Lai Siangtho kammal tawh Pasian in ah, Pasian tate hong hopih ciang ci ahi ve. Late 23 tawh hopih pen ci. Bang hang na thei uh na? Tua bek ngah i ciang. Phadawm lai Late 23 na ngah. Tua ngah kei mawk lecin Piancil a lian 1 a neu 1 tawh Topan hong hopih ding hi lai ve. Pasian hopihna tampipi na zak nop, na ngah nop a leh Pasian kammal khawng tampipi na lot ngah lecin hi lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in Pasian kammal khat tawh ahih kei leh hun zatna khat hong phawksak kik in ah Jesu hangin ah nang pen mawhmai mi na hihna, Jesu sisan in na mawhna khempeuh hong sawpsianna. Halleluiah. Jesu thu mah hong telsak kik in ah Topa Kha Siangtho in khatvei hong phongto kik ahi ve. Halleluiah. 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 Kha Siangtho khutbet zia, khutbet zia zat ini Kha Siangtho khatvei. Puk. Ahi zongin ah Kha Siangtho hong phongto kik. Ahi na leh phongto kik. Tua ciang nang pen dingtang kik in ah khatvei hong ki-ap depdap na hi ve biakinn. Biakinn pai ngei lo pipi mah. Christmas ahih ciangah voksa ne ding hong pai dep na hi ve. Na khut bang lam zeza. Na khitui naptui tawh, naptui bang luang liangah ki-ap kei na hi ve. Topa maisak in ci kei. Hello? Hello? A ki-ap ngei lo mah bang khat a no. Ki-ap kei. Hong maisak in, puk nawn peuhmah kei ning ci. Ina tua na ki-apna teng khempeuh pen Kha Siangtho in hong za, Satan in hong za, Pa Pasian in hong za, Jesu in hong za. Amen. Nang zong thei. Nang zong za na hih ciang nang zong thei. Tua leh tua ki-apna mah tawh damdam a pai toto in ah Kha Siangtho tawh na kizopna khat hong om zaw pian ta. Pian ciang kua hong kipanpan hiam cih leh hih pa kipanpan ahi ve. Dena na pukte pawl pen aman ka laisai lawm, kei kisam kei ngei, nang puk lel ni ci cia. Hong en en lel ahi ve. Ei puk nading lellel Satan kisam lo pawlkhat om ahi ve. Hello? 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 Okay, very good. Hun khat ciang na kha tha tem khat hong at pian ciang hih pa pen om thei nawn lo. Bang ci leng hoih tam maw ci. Amah zong pen si le sa a nei lo i galpa hi cianga si le sa a nei i lawmte khawng zang zanzan ahi ve. Pawlkhatte pen Pasian mizat om in pawlkhatte pen ama zat om se. Hello? Hong gen ning maw, i tel theih nadingin ah. I lawmte sung pan nidanga i dawnpihpih pawlkhat pen ei taihtaih hi napi in i pianthak khit ciang Kha Siangtho tha khawng tawh i dim pian ciang hong ze-et nuam se uh ei ve mau. Hello? In nidanga pen ei taihtaih hi napi in tun pen aman hong taih nuam pian se. Lawm pai ni. Ken hong taih ning. Hello? Pai ni. Ci. Hong sam kei. Tua leh Kha Siangtho in bang ci hiam leh, pai kei o. Nang pen Jesu sisan hangin mi siangtho hi ta hi teh. Pasian ta hi teh. Pai kei o. Ute naute, i sung pana sung aw khat tawh Kha Siangtho in pen mawhna i pal mahmah in zong hong telsak hi. Pai ken hong ci. A yang a nawngkai khat thu khat hong gen ning maw. En pen tua sung aw ci mai ni na, Kha Siangtho tawh pen i kizopna tawm lo peuhmah ciang, i kizopna mi zong e, i kizopna tawm lo leh kitel lo e, aman bang deih hiam ci kitel nawn lo. I kizopna hong tam vei pianpian cianga ama deihna bang hi a, bang deih lo hiam ci pen kitel siam ahi ve. Aina leh mi mahmah zong tua dan mai pah e. Kha Siangtho tawh kizom ngei lo pawlkhat ten pen Kha Siangtho aw cih peuhmah tel lo hi lai ahi ve. Za napi in thei lo hi lai. Tua mah banga tua i pianthak cil khawng pen en a Kha Siangtho cih thadah ci ni. Thunget ding mahmah zong pen i nget dan ding siam nai lo hi lai ve. Aina leh tua leh tua hun laitak mah zong Kha Siangtho in hong hopih napi in a yang en tua tel lo hi cianga a ua lama pan hong zo teitei e. Pai haihai kei uh in a tuate, hong kai napi in pai haihai, na nih ua pai haihai hi lai ah. Saitung leuleu, dawn leuleu, tuk leuleu khatvei mah. Hello? Hello? A puk pahpah ni lo pawlkhat na mu ngei uh na. Na mu ngei uh na. Na kim la pam en sin va. Tua ciang ciang. Puk. A puk cianga amah zong themkhat gualzo kisa pian hi di ven. Pa Pasian kiangah Job zong pen Satan in hih pa heu ze-et leng cia a gualzawh ding cianga Pa kiangah a to mah banga maw taw. Va paito se ve Satan pen. Pa kiangah bang ci se hiam cih leh, en dih o. En dih o. Na tapa na ci. Na tapa na ci. Puk pahpah ni lo. Puk pahpah ni lo. Hih bang maw Pasian tapa. Hih bang maw Pasian tapa. Ha, ha, ha. Siam de. Kibang piang lek. Tua a cih cianga pen a ziat lama tu i siampipa, i Sydney-pa, ei lamah za ah za hong pangpa, a sisan bawliang mah a i mawhna khempeuh hong sawp siangpa. Halleluiah. Jesu pen hong tho lek lian ahi ve. Satan taikhia. Satan taikhia. Ci. Nopneh si cia nang. Satan taikhia. Satan nangawn awlkhiat dan pen nopneh. Kong zawhsa hi ci dan. Satan taikhia. Hi mai ve Satan pen. Lau lua. Ling leleu ahi ve. A meidel liang mah taikhia. A taikhiat mah man gen man lai pen. Bang ci hiam ci leh. Hih ka tapa. Hih ka tapa. Bang hi pa ka len min pen. Sia Khai Boi. Sia Khai Boi pen. Tun a puk zenzen hang. Tun a puk zenzen hang. Hun khat ciang. Hun khat ciang. Ka Kha Siangtho tha ka Kha Siangtho tha tawh hong thokik ding hi. Halleluiah. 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 Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in Jesu hangin mawhmaina, Jesu hangin midik i tanna, Jesu i hong sepsak khempeuh a nengtawngin hong lak kik ding a cianga Kha Siangtho tha tawh hong dingto kik ding, hong dingto kik ding cih pen Jesu in muanpih in hong muang hi mawk ahi veng. Halleluiah. Ute naute, pawlkhatte i tate a ding na thungetna uh sau veipi hong hi thei ding teh. Tu ciang dong mahmah zong bangci peuhmah hiam piangthak zo mahmah lo cia na ngaihsut pawlkhat om ding hi. Ute naute, lungkia kei ni. Hun hong tun ciangin ah, Pasian hun khat hong tun ciangin ah, a lamdangpi in Kha Siangtho tha mah tawh hong dingtang kik ding a, halleluiah. Pasian nasem hong suak lai ding hi. A nasia mahmah Pasian i sathau nelh mipa minu hong suak thei lai ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu sisan in ka mawhna khempeuh hong sawp siang hi ci-a, Gumpa le Honpa a san khit nak leh tua pen tawntung nuntakna laibu sungah a min kiphiat nawn lo a, halleluiah. Tawntung cih zawh nungsang tawntung hi. Amen. Tawntung cih zawh nungsang tawntung hi. Ci le sa thahat zaw ding maw, kha thahat zaw ding ahi ta. Kha Siangtho thahat zaw lai ding hi. Halleluiah. Khut beng a Topa pia ziahziah ni khatvei mah. Tua teng tawh ka sisan, ka tapa Khaibawi a dingin ah ka tat khetsa hi. Bawh khen ta hi. Aman zong umin sang khen ta hi. Halleluiah. Sydney cih pen tua hi ve. Tua hi ve. Ei lamah hong pang kiukeu siampipa pen ei lamah hong pang kiukeu hi mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tua bek tham lo a, tua teng khempeuh a gen khit ciang i pa pen lau lua ling le loin taisuak ahi ve. Na omna paisuak ta o. Amen. A cih ngei mah banga Kha Siangtho in khatvei hong phongto kik. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho pen i muh theih pah sam lo hang, i muh theih pah sam lo hang, i lawn theih pah sam lo hang, aman nungta takpi ahih manin ah, na sungah nungta takpi ahih manin ah hong lawn theih hun om hi mawk ei. Hong lawn thei. Hong hopih thei. Amah nungta ahih ciangah hong hopih thei. Hong lawn thei. Tua hi-in ah a taktak a Kha Siangtho Pasian in hong piakna pen Pasian tate Kha Siangtho makaihna nungah zui ding ci ven maw, i Lai Siangtho ah. En pen a makaih ding cih thadah amah tawh zong kizopna mahmah nei ngei lo, kilawmtatna nei ngei lo photphot hi ci-a tua pen a nawngkaipi tua hi pah hi ve. Kilawmtatna nei ta ding. Amen. Khristian na hih zawh kum tampi tak hi ta, tu ciang dong Kha Siangtho tawh kizom ngei lo cih peuhmah hi thei lo. Amen. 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 Thu um mi na hih khit zawh sauvei peuhmah ta Kha Siangtho aw zong za ngei lo cih peuhmah pen hi nawn lo. Amen. Kha Siangtho tawh pai ding hi hang. Tonkhawm ding hi hang. Kha Siangtho nungzui ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in hong makaih ding cih zawh nungsang pen ei kilawmtatna, Kha Siangtho kilawmtatna. Amen. Benediction ah i zatzat kilawmtatna pen zang takpi ding hi hang. Worship i cih a khiatna pen bang hi ta? Kilawmtatna hi. Worship i a nopna taktak pen bang hi ta? Kilawmtatna hi. Thungen cih ciangah i thungetna pen i deih khempeuh ngen ding, deih ngetna bek hi kei ta hen la, kilawmtatna hong hi ta hen. Amen. Ei bekin ngen ziau ding, ei bekin gen ziau dingin man ziau ding cih pen shopping list thuat mahmah bang hi ve. A shopping thuat hi sam kei ve hang ei a pen. Topa kiang pan aw i zak dong mah kiholimna nei ding hi hang. Tua ciang a nop hi pan ahi ve. Tua ciang thunget khawng pen a nuam hi pan ahi ve. Ei bekin ngen, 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 ngen ning cih a nuam hi nai lo ahi ve taktak a maw. It's more than that. Tua zong pen hoih napi in, i deih ngetna zong pen hoih napi in, tua sanga it's more than that. A thuk zaw mah hi ve. Bang hi ta, Topa aw i zak dong mah lungngai kawma Topa tawh i kiholim khawm ding pen a nop penpen hi pan. Kilawmtatna cih pen tua hi ve. Phatna le biakpiakna i cih zong pen lasak bek hi lopi. La sa ziau dingin Pasian mai i lasak teng tawh mansak ding ci lo hi ve. La pawlkhat khat, pawlkhat khit, pawlkhat khit, pawlkhat sa ziau dingin man ding tua hi peuhmah lo. A la a thupi zaw lo in ah, Amah thupi hi zaw hi ve. A thupi taktak pen amah hi ve. Jesu sang la thupi zaw kei ta hen la. Jesu sang i music te zong thupi kei ta hen la. Jesu sang i awte thupi zaw kei ta hen la. Jesu mah thupi den ta hen. Halleluiah. Tua mahmah Kha Siangtho tawh kilawmtatna mah thupi den ta hen. Amen. Kha Siangtho aw mah i zak dong ki worship ding e. Bia ding e. Kha Siangtho lawnna i ngah dong mah bia ding e. Tua pen phatna le biakpiakna i a nopna taktak pen tua hi zaw hi ve. Halleluiah. Khut beng a Topa pia ziazia lai ni khatvei mah. Halleluiah. Tua hi. Ute naute, hih tengah en lai ni maw, themkhat themcilik bek en lai ni ngei. Na ngai zo lai uh na. Hello. Ciah nuam lo ta maw? Themcilik maw? Hih cia bek. Cia bek. Hih cia bek gen lai ni ngei. In, tua leh Kha Siangtho i makaihna nungzui ding i cih ciang bang dan ahi ta? How to be led by the Holy Spirit. Bang dan a Kha Siangtho kimakaihsak ding. I nuntakna ah tua hi ve, i struggle mahmah khat pen. I nuntakna sungah bang hiam cih leh, zingsang khua hong vak ta, i mit hah lian a leh en pen i sep ding khempeuh kiteel thei hi e. Ahi na leh bang hih nuam kiteel thei. Tua i teel ding sung panin ah Topa mah teel masa ding e. Kha Siangtho aw, kei tawh hong omkhawm na hih manin ka lungdam hi. Tuni bangteng sem ding, hiteng, hiteng, hiteng nei ing. Ahi zongin ah nangman hong makaih ta in. Mawtaw hawl ding ka hih zongin Topa, nangman hong cing hong kem ta in la. Nangman hong hawlpih ngiat ta in. Lawmta bang a kiho thei e. A tua i kiho theih nadingah zong Jesu in a sisan hong tat khin ta hi ven. Halleluiah. Halleluiah. A tua ding e. Jesu thu khawng zong aman hong lak ding e. Aw, na Lai Siangtho sim ciang a hul sinsen a sim hi nawn lo. Kha Siangtho in hong hilh ciang nuamsa tektek, khumsa ngaungau na hi ve. Jesu thu khawng hong tel tektek na hi ve tun. Hallo? Hallo? Lai Siangtho sim ding cih ciang sim tentan cih dong hi tuan nawn lo. Kha Siangtho in nopna khat hong pia ta e. Kha Siangtho in Jesu thu hong telsak tektek ta e. Halleluiah. Piancil pan a Mangmuhna sung dong na sim tektek ciang Jesu thu mah hong lak tektek e. Hong theisak tektek ta e. Tua pen a nopna hi pan ahi ve. Hih dan sim ziau pen a nuam hi lo ahi ve taktak a. A nop taktak pen bang ahi ta? Kha Siangtho in hong telsak taktak ciang revelation khawng kingah, rhema khawng kingah, logos pen in bangmah hong piangsak nai lo. A logos khempeuh i sim cianga rhema hong pai cianga, rhema i cih ama kiang pan limlam lahna hong pai taktak ciang tha kingah hi pan ahi ve. Halleluiah. Khut beng na pia ziazia lai ve ni kan hi ve. Tua hi. Tua ciang ki-ap ding e. Tua hi ve, Kha Siangtho makaihna i cih cianga en pen khat veivei ciang ei pen maw sia sem nuam lua e. Siamah khawng sem nuam e. Kha Siangtho nangawn hawm thawh pawlkhat om hi ve. Ka nung pan hong zui le lo lawm. En makaih nuam sese e. En thu ngen rak, Topa, hih sem ding kei maw, hong zui o, ci dan a. Pasian Kha Siangtho zong pen i nung khawng koih zanzan e. Tua ding hi lo zaw in ah, en pen a hawl ding pen Kha Siangtho sawl ding zaw hi ve taktak a. Amen. Pa aw, ka nuntakna hong lak ta in. Hong lamlak in. Ka genkhialh loh nading hong lamlak ta in. Hong huh ngiat in. Huhpa Kha Siangtho hi cianga. Amen. I thunget dan ding nangawn thei lo hi ci. En vo, Lai Siangtho kammal khat sim lai ni maw. Rom laikhak a lian 8 a neu 26 sungah bang ci ahi ta? Rom laikhak a lian 8 a neu 26, 27 dong sim ni maw. Tua ahih manin eite, Rom, tua tawh khup ning maw. Tua ahih manin eite bangzahin gina lo hi ta lehang. Ci liang ve aw. Sim ni maw. Happy takin Lai Siangtho kammal Rom laikhak a lian 8 a neu 26 le 27na sim ni. Tua tawh khup ning ei. Rom laikhak a lian 8 a neu 26 tawh 27. A kilang thei dia? Na ngau na. Na mu hia? Naute. Nang zong na tu aw kingai. Ele, 26, 20 val. Khat, nih, thum, sin ni. Tua ahih manin eite bangzahin ginhan lo hi ta lehang ka laisai. Pasian in ei pen hong thei lua e, ginhan lo. Hello. Hello. Bangzahin ginhan lo hi ta lehang. Bang ci ta? Eite a hong huh dingin Kha Siangtho a hong. Halleluiah. A ginhan lo cih pen Topa'n hong thei lua e. Pasian Tapa Jesu pen Gumpa Honpa i san tei sam hang. Gina tuan lo cih pen Topa'n hong thei hi ve. Hello. I ken lupum teng kilang khia. Bangzah takin gina lo hi ta lehang ci liang ai ve maw? Kha Siangtho pen bang ding hong pia hi ta? Hong huh ding. Amen. I ginat lohna teng mah zong hong huh ding kisam hi cianga hong huh ding Huhpa Kha Siangtho. Halleluiah. En dih vo, tua tengah sim lai vo, khat, nih, thum. Eite in a kilawm bangin thunget ding nangawn i thei kei a, i liang ai ve. A kilawm banga thunget ding nangawn a thei lote pen ei zen hi ve. Aina le, aina le, simsuk lai vo le, ahi zongin Kha Siangtho mah in tauna tawh a hong thumsak hi ci ei ve. Tauna tawh hong thumsak liang pen Kha Siangtho hi gige ei ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang, a neu 27 sungah sim lai nang kitel ding hi ei. Sim ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho in Pasian deihna tawh kizui-in Pasian mite adingin hong thumsak ahih manin, halleluiah. Mihingte lungsim tawngthu a thei Pasian in Kha Siangtho ngaihsutna. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah taka gina lo hi ta se mah lehang ci liang ai ve maw? Hong huh ding pa Kha Siangtho in i thunget theih loh nangawn pen hong huh hi mawk ai ve. Pa lungtang tawh kituak dinga Topa'n hong huh hi ve aw, Kha Siangtho mah in. Tua bek hi lo, ei pen na khat peuhpeuh mangngilh baih lua hi cianga i mangngilh loh nading hong hilh hi lai ei. En ni, sim ni. Johan a lian 14, a neu 26. Sim lai ni, hehpihna tawh. 25 le 26 simsuk ni maw? Johan, Lungdamna Johan a lian 14, a neu 25 le 26. Okay. Kha Siangtho, oh, i lo, sorry. I pen dena pen hi. 25 le 26 maw? Lungdamna Johan a lian 14. Johan a lian 14, neu 25 le 26. Ngah dih ei ma? Na mu ei ma? Oh, very good. Sim ni, khat, nih, thum. Note tawh ka hong khawmkhawm un sungin hih thute a hong gen ka hi hi. Maw, Jesu cih thu ahi maw? Ahi zongin Pa in keima tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh a neng a tawngah hong hilh ding pen Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Jesu gensa khempeuh zong pen en phawk kik nawn lo hi cianga, i phawk kik nading, i mangngilh khempeuh nangawn zong i phawk kik nading a hong huh pen kua hiam cih leh Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Ute naute, tuni tak tu sun in ah hih i kikupkhop Lai Siangtho kammal in ah bang hong gen hiam cih leh, Kha Siangtho pen i sungah hong teng mawkmawk bek hi lo a, hong om tawntungna a hangpi pen hong huh ding hi. Bangteng hong huh nuam ai ta? Ci le sa deihna teng ei le ei tua pan kipan za mahmah tep nawn kei vang na ci hang tep teitei. Khensat teutau in ta leh kha nih kha thum kha li bang bel lem lai sam. Kha nga bang hong hih taktak cianga an nek khit ciang lah na zato mah phawkin zong haihai in mupah lai na hi ve. Bang hang mu? Bang hang mupah na theihna? A sel zong nang mahmah na hih cianga muh ding bel hamsa lo. Cilesa deihna pen kikantan zo lo, haksa sa lua. A tua teng khempeuh hong huh ding pen Huhpa Kha Siangtho hi ve. Halleluiah. I siangtho nading Jesu sisanin hong siangthosak khinta, kua mai-ah i ta? Pasian mai-ah. Pasian mai-ah bel siangtho khinta i ve taktak a. Amen. Ahi zong mite mai-ah siangtho lo. Na zi mai-ah zong siangtho lo na hi ve. Ahi na leh pawlkhat, a nin pawlkhat zong na semsem lai na hi ve. Tua teng khempeuh na hih nawt loh nadingin ah hong huh ding pen kua hiam cih leh Kha Siangtho hi gige hi ve. Pa mai-ah na siangtho nading bel hanciamna kisam tawn lo e. Bang hang? Jesu si umin na muan takpi a leh Pa mai-ah nang pen mi siangtho hi ta. Midik hi khin ta. Ahi na leh, a mite mai-ah na siangtho nading pen tua Kha Siangtho i huhna mah kisam na hih cianga Kha Siangtho huhna tawh tua pan kipan kalsuan ta hi. Halleluiah. Halleluiah. A pawlkhat ten pen na gen khempeuh hong um zo nawn lo, bang hang? Nang pen Jesu hangin na cih ciang, ci kei lai na hih cianga, sawi kei a gen mawk na hih cianga, na gen khempeuh kuaman hong um zo nawn lo. Thuman thutak na gen phial mah leh zong hih pa bel piang kei, hih nu bel piang kei hong kicisan bel. A tua teng khempeuh na zawh nading, ci le sa deihna khempeuh na zawh nading bang kisam ahi ta? Kha Siangtho tha a kisam na hi ve. Halleluiah. Hih na sa bek un na guaite. Tha na ngah un na. Khutbetna Pasian tungah pia ziahziah ni, lungdam ei le na vek uan lungdam ei. Worship team teng pai un la, la khat sa khawm ni, na ki-apna khat nei khawm leng ut ing. Lau Kha Siangtho. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibuak in aw. A keugawl nuntakna hong lawng aw, hong lawng aw. Kua bangin hih munah hong zu aw. Siangtho aw. Lau Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Lau Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei keng. Siangtho aw. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibuak in aw. Keugawl nuntakna, a keugawl nuntakna hong lawng aw. Kua bangin hih munah hong zu aw. Siangtho aw. Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei keng. A Siangtho aw. A Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. A Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei keng. Ute naute, tua pan kipanin ah ki-apna khat nei nuam hi hang. Ka nuntakna sungah tua Kha Siangtho huhna kisam hi ing a ci teng khut hong lam un Topa mai-ah. I vekpi in ki-apna nei ding hang. A mai-ah hong pai nuamte zong mai-ah hong pai un. A suak taktakin ki-apna nei nuamte hong pai khia un. Hong pai un. Tua khut lam khempeuh hong pai vo le, khut lam khempeuh hong pai vo, Topa tungah ki-apna nei ding. Kha Siangtho in nang pen hong huh nuam ngiat hi. Hong it luat mana hong ompih ahi hi. I it lohte tawh kuamah kiomkhawm nuam lo. I it lohte khawng tawh kiomkhawm cih bang om nuam lo. Ahi zongin ah Kha Siangtho in hong it luat mana hong teng ngiat a, na sungah hong om ngiat hi. Hong huh nuam ngiat Kha Siangtho hi. Nidang zong puk pahpah hi teh. Nidang zong puk pahpah hi teh. Ahi zong Kha Siangtho mah in hong phongto veve hi. Tun zong tua Kha Siangtho tha mah a kisamte hi a, ki-apna nei ziahziah pah ding a Pasian mai-ah. Rikiya rabaka shaka rabasete. Rikisitiya rabaka rabare. Kha Siangtho tawh kilawmtatna nei ding hi a. Kha Siangtho tawh kilawmtatna nei ding hi a. Amah hiah om hi. Siangtho, nang lo hi bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei keng. Nidang in ah tua Kha Siangtho tawh hun tampi tak a la ngei om hi hang. Bang hang hiam thei kang, Kha Siangtho aw nangawn za nawn lo liang a om tampi tak om kha hi hang. Na khatvei Kha Siangtho mah in nang hong sam kik a, ka tanu aw, ka tapa aw, bang hun ciang ka aw ngai ding, kei tawh kiholim khawm ding, kilawmtatna nei ding na hiam ci-a kong ngak sawt ta hi hong ci ngiat hi. Nang kong ngak zawh sauvei lua ta hi hong ci hi. Thu dangdangte sangin Topa mah thupi zaw hi. Hih ciang dong hong tonpih pen tua Topa mah hi zaw lo hiam? Ei pil man, ei siam man, ei hih zawh man hi peuhmah lo a, tua Topa hong ompihna hang bek mah hi. Tua Topa hong sepsakna hang bek mah hi zaw hi. Ute naute, Topa tungah lungdam ko ziahziah lai ding hi hang. I vekpi in khutte lamto in ah nong huhna hangin lungdam thu hong ko hi ung. Nong tonpihna hang lungdam thu hong ko hi ung. Nong ompihna teci nong latsakna teng tung lungdam thu hong ko hi ung. Ka kitangsap singin Topa khapilnate nong awt manin lungdam thu hong ko hi ung ci-in ah Topa tungah lungdam ko ziahziah lai ding hi hang. O Topa, o, ri e. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Holy Spirit, we thank you, thank you, thank you for your guidance, Lord, for your leading, Lord. Kyria Rabba Santarari. When I need, you are ready for me. In times of need, you are ever ready for me, Lord. Riarara Santarakari, Uriaramase, Uriaramasente, Uriarama Santarakara. In times of my need, you were there, you were there for me, you were there for me. Kha Siangtho aw, nong lawnna hangin ka lung uh dam hi. Kote hong ompih tawntung na hih man ka lung uh dam hi. Kote lam hong lak tawntung na hih man ka lung uh dam hi. Kote sun le zan ci loin a tawntung a tawntung a kote tawh hong omkhawm den Kha Siangtho na tung lungdam uh. Kote thakin a tha hong pia in. Tuni-in ah Topa, ka dah ka kamnate uh thathak hong guan in. Ka lunglen ka khuangaihnate uh ka pukna uh pan hong phong den Kha Siangtho na tung lungdam kong ko uh hi. Ka zawngkhalna uh panin ah tha hong dim zel Kha Siangtho na tung lungdam ung ei. Lam hong lak den Kha Siangtho na tung lungdam ung ei. Pau nuam ung ei, tuni na nasempa Sia Thang Tawng tungtawnin ah nangmah in hong theihsak nop thute, nong hilh nop thute hong gingkhiasak na hih man ka lung uh dam hi. Minthanna van ukzawhna khempeuh na ngai ta hen. Na nasempa na gam le minam a ding a thuk zaw zai zaw nong zatsak semsem ta hen. Oh, Pa Pasian, amah i ministry zong nangman a thuk zaw a zai zaw Topa nangman lawhcingsak toto ta hen. Topa, Zomite bek hi loin ah Kawlgam mi minam kim tungtawnin ah Topa a lamdang nangman a thuk zaw zai zaw zatsak ta hen. Lungsim thahna, pumpi kha thahna nangman hong guatsak ta hen. Halleluiah. A zi a tate zong a sawt loin ah Topa ama kiang hong tun theih nadingin ah nangman lam nong lahsaksa banah Topa nangman a tawp dongin nangman nong zawhpih ding thu kong ngen uh hi. Kawlgam khunsia kawmkal ah Topa a lamdang nangma nasepna lian musak ngiat ta hen. Tuni-in ah Topa Kawlgam Zogam a dingin ah thu kong ngen uh hi. Topa a lamdang nangma nasepna lian musak ngiat ta hen. Ka tenna uh America leitung a ding thu ngen ung ei Topa. Tu laitakin state tuamtuam ah Israel Hamas buaina hangin ah thu um mite nang kong upna uh a dinpih ngam ngiat dingin ah Topa nangman thupha piaksak ta hen. Topa a diakin tuni-in ah upna tawh nuntak hun ahih man Topa Pasian a lamdang Kha Siangtho mahmah in hangsanna zong guan ta in Topa. Ka upna uh mite tungah a lak zo ngiat in thupha hong pia ta in Topa Pasian. Halleluiah. Tuni biakpiakna hun a kipat laizang tawh dong nuamtak nong zawhpih man lungdam kong ko uh hi. A bei thei lo Pa Pasian hong itna hong hehpihna hi ta leh a Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, lamlahna, makaihna, thapiakna in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.